ס'האלט מיט די גמרא דף כ"ו עמוד א', אמר רבי שמעון בתחילה היו קורין אותן אוספי שביעית. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רב חנא זכרי' עליו השלום, מאן דער sponsor, לזכות רפואת רבי משה בן חיה מרים מעכי, און לזכות יוסף בן חיה רעכל, גאלדע ניחא בת יוכבד רבקה להצלחה בכל הענינים. so מ'גייט צוריק גיין צו די משנה. אמר רבי שמעון, בתחילה היו קורין אותן אוספי שביעית. די משנה זאגט קודם האט מען גערופן די מענטשן וואס האנדלן מיט שמיטה זאכן, די וואס זאמלען די שמיטה, ווען ס'איז געווען אסאך אנסים די באצווינגערס האט מען עס געטשעינדזשט צו סוחרי שביעית. פרעגט די גמרא מאי קאמר וואס זאגט דא ר' שמעון? אמר רב יהודה הכי קאמר ר' שמעון זאגט אזוי, בתחילה היו אומרים קודם האבן חזל געזאגט אוספי שביעית כשרין אז די וואס זאמלען פירות אין שמיטה זענען כשר'ע עדות, even though זיי נעמען מער ווי זיי דארפן, מען נעמט פאר אפאר טעג אין א row, זיי וואלטן really נאר געדארפט נעמען פאר איין טאג, מיט דעם אלעם האט מען זיי נישט חושד געווען אז זיי זאמלען סחורה צו פארקויפן, קען זיין זיי דארפן עס האבן, זיי גייען עס האלטן ביז די זמן הביעור then they'll get rid of it. אבער סוחרין פסולין, די וואס טוען ביזנעס מיט פרוכט פון שמיטה, זענען פסול לעדות. אבער משרבו משיאי מעות לעניים, מענטשן פלעגן גיין צו ארעמע לייט זאגן דא האסטו אפאר דאלער, ליידיג מיך אויס די גאנצע פעלד און ברענג מיר די סחורה. ואזלו העניים זענען די עניים געגאנגען ואספו להו זיי האבן צוזאמגענומען די מעשר זיי האבן עס געברענגט צו די ביזנעס לייט, קומט אויס זיי האבן יא געהייסן סוחרי שביעית, they did business מיט די פרוכט פון שמיטה, חזרו לומר האבן חזל געזאגט, אחד זה ואחד זה, סיי די וואס האנדלען אפיציעל מיט שמיטה פירות, דאס הייסט מען ווייסט זיכער ער טוט עס מיטן תנאי צו פארקויפן, אדער ער קויפט עס ביליגערהייט כדי צו קענען פארקויפן טייערערהייט, און די זעלבע זאך דער אוספי שביעית דער וואס נעמט צוזאם אסאך מער ווי ער דארף, even though מען ווייסט נישט זיכער אז ער גייט עס פארקויפן, מיט דעם אלעם פסולין זענען זיי פסול, פארוואס? ווייל די אוספי שביעית זענען אויך געווען סוחרים. so ס'איז געווען בעלי בתים וואס האבן נישט געוואלט אליינס גיין קלויבן פון הפקר, ס'האט זיי נישט געפאסט, האבן זיי געמאכט א deal מיט די ארעמע לייט, גייטס און נעמטס עס צאם און אונז וועלן עס פארקויפן, we'll make some business. so מ'האט זיי גערופן די אוספים, און די וואס האבן פארקויפט שפעטער האבן געהייסן די סוחרי שביעית, פארוואס? ווייל זיי האבן עס גענומען מיטן חשבון אז זיי גייען גלייך בשעת'ן קלויבן האבן זיי שוין אינזין געהאט זיי גייען עס פארקויפן. היינטיגע צייטן איז אויך דא אזא סארט ביזנעס, ס'איז דא די די ווען די companies האבן גרויסע sales, ס'דא companies וואס מאכן משונה'דיגע sales אויף א certain product, און they put a limit to it, ס'זאל זיין Best Buy, די אלע סארט געשעפטן, Apple, ס'קומט ארויס א נייע product, one or two per customer. איז דא א ביזנעס, זיי שיקן runners, זיי הייסן runners, זיי לויפן ארום, זיי collect ן די sales און מ'געט זיי אפאר דאלער, און זיי ווערן באצאלט מיט דעם, but it's, אין שלחן ערוך שטייט קלאר אז ס'איז אסור, ווייל ס'איז גניבת דעת, מ'האט special געמאכט מיטן חשבון זאלסט דאס נישט טון און דו גייסט און דו טוסט עס יא, ממילא איז עס אסור, מ'טאר עס נישט טון און ס'הייסט גניבת דעת. literally די זעלבע האבן זיי געטון, די גבירים פלעגן דאס. correct, so די kid, דער איז א certain limit וויפיל מ'קען זאגן אז זיי ווייסן אז מ'טוט דאס, מיט צוויי אייער per customer, די היינטיגע טייערסטע item אין די store, די אייער, און מ'שיקט אריין א קינד זאל אויך קויפן, זאל זיין מ'קען מיקל זיין, כ'ווייס נישט, ask your local rabbi, אבער מ'רעדט פון טייערע געשעפטן, דו האסט א גאנצע קאמפאני וואס טוט דאס, איז עס זיכער זיכער אסור. so based אויף דעם גייט רבי שמעון'ס ווערטער גייען אזוי, דער וואס איז פסול, ווער זענען די וואס זענען פסול לעדות? סיי די ארעמע לייט וואס נעמען צוזאמען אסאך און זיי פארקויפן עס, אדער אפילו איך ווייס נישט זיכער אז זיי קלויבן עס מיטן חשבון צום פארקויפן, האט מען זיי קודם גערופן אוספי שביעית, ווייל מ'האט געמיינט מ'האט תולה געווען אז מסתמא טוען זיי עס ווייל זיי ווילן האבן עקסטרע עסן, און שפעטער by mistake האבן זיי decided זיי גייען עס פארקויפן, אויב אזוי זענען זיי געווען כשר'ע לעדות. אבער שפעטער ווען עס איז געווארן אזוי אפיציעל משרבו האנוסים, עס איז געווארן די סוחרי שביעית אפיציעל, האט מען גע'פסל'ט ביידע פון קענען האנדלען, פון קענען עדות זאגן. קשו בני, קשו בה בני רחבה, האבן די קינדער פון רחבה געפרעגט א קשיא, ווער זענען געווען די קינדער פון רחבה? זיי האבן געהאט י"ז עמוד ב' אז דאס איז געווען עיפי און אבימי. האבן זיי געפרעגט א קשיא, היי משרבו האנסים, וואס האט דאס צו טון מיט באצווינגערס, who forced them to do anything? משרבו התגרין מיבעי ליה, די לשון פון די משנה וואלט געדארפט זיין, די וואס נעמען, די סוחרים וואס האבן זיך פארמערט און זיי האבן עס פארקויפט, פארוואס רופט מען זיי אזוי ווי גנבים, רויבערס, די אנוסים געצווינגען, אלא נאר וואס דען, רבי שמעון מיינט צו זאגן בתחילה היו אומרים אנהייב האט מען געזאגט אחד זה ואחד זה, סיי די וואס האנדלען מיט שמיטה פירות סיי די וואס זאמלען די שמיטה פירות, ביידע זענען פסולין צו זאגן עדות, משרבו האנסין ווען ס'איז זיך פארמערט די באצווינגערס, ומאי נינהו ווער זענען די באצווינגערס? די אנינא די וואס collect ן די tax, זיי צווינגען מענטשן צו באצאלן tax, און ממילא איז נישט געווען טאמער מ'האט נישט געמעגט איינזייען האט די עולם נישט געהאט קיין געלט, האט מען מתיר געווען מ'זאל קענען איינפלאנצן און צוזאמנעמען די תבואה אז מ'זאל קענען באצאלן whatever די due taxes זענען, פארוואס? היות ווען די ערד איז ליידיג nobody has any money, אויב אזוי היינטיגע צייטן וואס ס'איז anyway בטל געווארן די קדושת הארץ מן התורה איז שמיטה נאר מדרבנן anyway האבן חזל אלס הפסד ממון מיקל געווען. ס'איז אבער דא אנדערע ראשונים וואס לערנען אז ס'איז געווען א ענין פון פיקוח נפש ממש ווייל טאמער מ'האט נישט באצאלט די taxes פאר די גאווערמענט האט מען געקענט אריינווארפן אין תפיסה און אסאך מענטשן זענען ארויסגעקומען אין א באקס פון תפיסה נישט אויף די אייגענע צוויי פיס. כדמכריז רבי ינאי אזוי ווי מ'זעט רבי ינאי האט אויסגערופן. פוקו וזרעו בשביעית, גייטס ארויס און פלאנצט איין אין שמיטה, משום ארנונא וועגן די taxes, זעהן מיר אז מען מעג וועגן די taxes גיין ארבעטן. אויב אזוי חזרו לומר האבן חזל צוריק געגאנגען און געזאגט, אוספין, די וואס זאמלען שמיטה פירות, כשרות זענען כשר'ע פאר עדות ווייל מען דארף עס האבן פאר די taxes מעג מען, אבער מיט דעם אלעם, סוחרין, טאמער deal ט מען, מען פארקויפט, און די פירות פון שמיטה פסולין גייען זיי זיין פסול. קומט אויס, וואס לצורך פאר פיקוח נפש, לצורך די taxes איז זיכער מותר, ממילא זענען זיי כשר לעדות אפילו אויב מען טוט עס צו פארקויפן, ממילא איז עס מותר, אבער טאמער טוט מען עס צו פארקויפן דעמאלטס גייען זיי זיין פסול, if it's for tax purposes אדער פשוט צו לעבן מעג מען, anything more than that צו פארקויפן גייט זיין אסור. רבי חייא בר זרנוקי ורבי שמעון בן יהוצדק הוו קאזלי, די צוויי גדולים זענען געגאנגען אין א שמיטה יאר, לעבר שנה באסיא, זענען געגאנגען צו א מדינה אין חוץ לארץ, צו גיין דארטן מעבר זיין די יאר. now, ס'קען, תוספות וויל ערשט לערנען אז ס'קען נישט זיין זיי זענען ממש געגאנגען צו מעבר זיין די יאר, ווייל מ'איז נישט מעבר לכתחילה אין חוץ לארץ. נאך מער זאגט תוספות, אז טאמער, מ'גייט זען באלד אז די מעשה איז געווען אין שמיטה, און אין שמיטה try ט מען נישט מעבר צו זיין די יאר, פארוואס? ווייל ס'גייט אויסקומען נאך א חודש וואס מ'טאר נישט ארבעטן, so ס'איז נישט קיין, ס'איז זייער שווער פאר די עולם צו קענען אויסהאלטן 13 חדשים אן ארבעטן, אבער די ראשונים, אנדערע ראשונים זאגן זיי זענען געגאנגען מעבר זיין די יאר, ווייל אפילו אין חוץ לארץ טאמער איז דא א גרויסע חכם, א special גדול וואס ער קען די בעסטע מעבר זיין די יאר מעג מען גיין דארטן און עס טון דארטן. און אויך די חלק אז מ'טאר עס נישט טון אין שמיטה איז אויך נישט הונדרעט פראצענט זיכער אז ס'איז אסור, נאר ס'דארף זיין פארשידענע תנאים, so קען זיין די תנאים זענען נישט געווען אויב אזוי איז געווען מותר צו מעבר זיין די יאר דעמאלס. איז פגע בהו ריש לקיש, ריש לקיש האט געטראפן די צוויי גדולים, איתפיל בהדייהו ער האט זיך מיטגעכאפט צוזאמען מיט זיי און צאלט מיך כ"ו עמוד א' אינמיטן די עמוד. אמר האט ריש לקיש געזאגט, איזיל אחזי היכי עבדי עובדא, כ'וועל קוקן וויאזוי די גדולים זענען busy מיט עיבור השנה, כ'וועל מיך צולערנען. so ער איז געגאנגען אלס א גבאי. חזייה לההוא גברא דקא כריב האט ריש לקיש געזען עפעס א מענטש אקערט אין זיין פעלד. אמר להן האט ריש לקיש געזאגט צו רבי חייא בר זרנוקי און צו רבי שמעון בן יהוצדק, לכאורה דער מענטש איז א כהן, וחורש, און ער אקערט אין שמיטה, ווייל די כהנים זענען געווען נחשד אויף שמיטה, מ'וועט זען באלד וויאזוי מ'זעט עס, אויב אזוי מ'דארף אים אויסמוסר'ן that he's not, he's doing something wrong. אמרו לו האט רבי חייא רבי שמעון געזאגט, וויאזוי ווייסטו אז ער טוט עס באיסור? ס'איז זייער מעגליך יכול לומר, קען זיין ער גייט זאגן, אגיסטן אני בתוכו, איך ארבעט פאר א גוי, מ'האט מיך געדינגען צו אקערן, אויב אזוי בין איך נישט עובר אויף די איסור פון שמיטה. די צווייטע פשט פון רשי, זאגט רשי אז ס'רעדט זיך בשעת די סכנה צו באצאלן די taxes, אויב אזוי איז מותר פאר מיר צו אקערן אין שמיטה. תו חזייה האבן זיי געזען נאך א מענטש, לההוא גברא דהוה קסיך בכרמיה, ער האט געשניטן צווייגלעך אין זיין וויינגארטן, וואס מ'טאר אויך נישט טון אין שמיטה, anything that's beneficial פאר די ביימער טאר מען נישט טון אין שמיטה. אמר להן האט ריש לקיש געזאגט צו רבי חייא בר זרנוקי צו רבי שמעון בן יהוצדק, לכאורה כהן הוא, לכאורה איז ער א כהן, וזומן, ער שניידט די צווייגן אין שמיטה, מען דארף אים מכריח זיין. אמרו לו האבן זיי געזאגט, וויאזוי ווייסטו אז ס'דא א איסור? יכול לומר, ער קען זאגן, לעקל בית הבד אני צריך, איך דארף האבן די צווייגן צו fix ן מיין baskets, whatever it should be, אדער צו fix ן די tools דארטן ווי מען האט געקוועטשט די פרוכט, whatever it is, טאמער ס'איז נישט לצורך די וואקסן פון די בוים איז נישטא די איסור שמיטה, so ווער זאגט אז ס'איז א פראבלעם? אמר להם האט ריש לקיש געזאגט, הלב יודע, דער מענטש, זיין הארץ ווייסט אמת'דיג, אם לעקל, אויב ער וויל עס טון צו fix ן דארטן די בית הבד, די pressure, אדער אם לעקלקלות, it's like a play on words, צו פארדרייען די הלכה. אין other words, ער ווייסט deep down, זיי נישט אזוי מצדיק דן לכף זכות, ס'איז זייער מעגליך אז ער טוט נישט וואס איז ריכטיג. דער חפץ חיים אין הלכות לשון הרע ברענגט א ראיה פון דא אז אפילו מ'דארף דן לכף זכות זיין א מענטש, מיט דעם אלעם ווען די side of חוב איז so much clearer, אזויפיל קלארער מער ווי די זייט, למשל אז די צד לכף זכות איז א דבר שאינו מצוי בכלל, און נישטא קיין מצוה אים מזכה צו זיין, צו טראכטן אז אין די benefit of the doubt, נאר פארקערט מען דארף אים מוחה זיין און מען דארף אים correct ן, זאל ער זאגן אז ער טוט עס ריכטיג און דעמאלס וועט מען עס accept ן, האט ריש לקיש געטענה'ט, רבי חייא און רבי שמעון טוען נישט זייער חוב פון הוכחה, מען דארף מוכיח זיין א צווייטער צו טון די ריכטיגע זאך. פרעגט די גמרא, אונז האבן דא געהאט צוויי תירוצים, איין תירוץ איז געווען אז ער ארבעט פאר א גוי, און איין תירוץ איז געווען אז אז געווען אז ער דארף עס האבן פאר זיינע אנדערע tools נישט פארן וואקסן. so which story happened first? הי אמר להו ברישא, וועלכע טענה האט ריש לקיש געזאגט צו רבי חייא רבי שמעון ערשט? אילימא הא קמייתא וועסטו וועלן זאגן אז דער ערשטער וואס מ'האט דא דערמאנט ערשט, דער וואס האט געאקערט אין שמיטה אמר להו ברישא, דאמאלס לכאורה שווער, הא נמי לימרו ביי די צווייטע מעשה ווען ער שניידט די צווייגן האט ער אויך געקענט זאגן אגיסטן אני בתוכו, איך ארבעט פאר א גוי אדער איך ארבעט פאר די taxes, פארוואס האט ער געדארפט מחדש זיין א נייע תירוץ, ער דארף עס האבן פאר זיין tools, אלא נאר וואס דען, הא אמר ליה ברישא קודם געווען די מעשה פון שניידן די וויינגארטן, ממילא האט ער געזאגט ער דארף עס האבן פאר די בית הבד פאר די pressure, והדר אמר להו הך, שפעטער האט ער געזאגט די מעשה ביים אקערן, האט ער געדארפט אויפקומען מיט א נייע תירוץ אז ער ארבעט פאר די גוי אדער פאר די taxes, ווייל די פריערדיגע תירוץ איך דארף עס האבן פאר די בית הבד איז נישט שייך ביי אקערן ס'איז not applicable. פרעגט די גמרא, ביי ביידע מעשות האט ריש לקיש געזאגט דער מענטש איז א כהן, מאי שנא כהן, פארוואס דארף מען אנכאפן אז ס'איז געווען א כהן? זאגט די גמרא משום דחשידי אשביעית, כהנים האט מען מורא געהאט אז זיי גייען מיקל זיין מער ביי שמיטה, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, סאה תרומה שנפלה למאה סאין של שביעית, ס'איז אריינגעפאלן א סאה פון תרומה וואס באלאנגט פאר די כהן, איז אריינגעפאלן צווישן 100 פרוכט פון שמיטה, איז די הלכה תעלה, ס'גייט בטל ווערן אין איינס אין א 100, און א זר גייט עס מעגן עסן ווילאנג ס'איז נאך פאר די זמן הביעור אזוי ווי any אנדערע פירות שמיטה. so די ברייתא לערנט אונז, תרומה ווערט בטל when there's a hundred against it, טאמער ס'איז איין עפל איז 100 אקעגן דעם גייט ווערן בטל, די תרומה גייט בטל ווערן אפילו ס'איז פירות שמיטה, היות ס'איז אריינגעפאלן דא אין שמיטה פירות איז עס בטל אבער מ'דארף עס עסן פאר די זמן ביעור אזוי ווי any אנדערע פירות פון שמיטה. אבער מיט דעם אלעם דארף מען געבן די דמי תרומה פאר די כהן, ווייל טאמער נישט גייט אויסקומען אז ער גנב'עט פון די כהן די חלק פון תרומה וואס ליגט דארטן זיכער אינעווייניג, so ער דארף געבן פאר די כהן לאמיר זאגן איין הונדרעטסטל פאר free, די רעסט קען ער פארקויפן ביליגערהייט אויף די פרייז פון תרומה. פחות מכאן, טאמער ס'איז געווען ווייניגער פון 100 יקרבו דארף מען עס לאזן פארשימלען, ווייל ס'ווערט נישט בטל און די גאנצע זאך איז אסור פאר פרעמדע מענטשן. והוינן בה, האבן די חכמים געפרעגט אויף די לעצטע דין, פארוואס ווען ס'איז ווייניגער פון 100, אמאי ירקבו, פארוואס דארף מען עס לאזן שימלען? ימכרנה לכהן בדמי תרומה, זאל עס פארקויפן פאר די כהן פאר די price of תרומה, ס'איז טאקע ווייניגער ווי חולין ווייל נאר א כהן קען עס עסן, but there is still a market for it, זאל עס גיין צו די ישיבת הכהנים, די גאנצע עולם וועט עס עסן, but there is a price for it, פארוואס דארף עס גיין שימלען? חוץ מדמי אותה סאה, די חלק וואס באלאנגט פאר תרומה, דאס וועט ער געבן פאר free, but everything else, לכאורה זאלן זיי קענען פארקויפן פאר די price of כהנים. ואמר רב חייא משמיה דעולא, האט רב חייא משמיה דעולא געזאגט זאת אומרת מ'לערנט ארויס פון דא אז נחשדו כהנים אשביעית, חזל האבן מורא געהאט אז די כהנים גייען מיקל זיין אויף שמיטה פירות, זיי גייען עס לאזן אין די הויז אפילו נאך די זמן הביעור ווייל זיי זענען זיך מורה היתר, מ'זעט אנדערע פרוכט, אנדערע זאכן, אנדערע עסן וואס איז אסור פאר א זר ווייל ס'איז דא קדושה. אויב אזוי קען זיין שמיטה די זעלבע זאך, even though פאר א זר איז עס אסור, גייען זיי זיך איינרעדן אז זיי זענען above the law פון די זאכן און ממילא מעגן זיי עס יא עסן, to avoid that האבן חזל געזאגט זיי זענען נחשד פון מיקל זיין און אקערן און שניידן די תבואה, האט ער געזאגט אז מסתמא איז דאס דער מענטש איז א כהן, פארדעם האט ריש לקיש געזאגט מסתם דער מענטש וואס איז עובר אויף שמיטה, מסתמא איז ער געווען א כהן. אמרי, האט רבי חייא בר זרנוקי רבי שמעון בן יהוצדק געזאגט צו ריש לקיש, טרודא הוא דין, ער רעגט אונז אויף, ער ברענגט ארויף problems מיט מענטשן, ער מאכט חשבונות, ממילא we don't want him in the room, ווען אונז גייען מיר עוסק זיין אין עיבור שנה, זאל ער זיך נישט דארטן דרייען, ווייל ער ווייסט צופיל, ער פרעגט צופיל קשיות, ער מישט די טאפ צופיל, we don't want him there. וויאזוי גייט מען פטור ווערן פון אים? כי מטו להתם זענען אנגעקומען דארטן, מען איז ארויפגעגאנגען אויף א צווייטע floor צו קענען מעבר זיין די יאר, סליקו לאיגרא האבן זיי ארויף, זענען זיי ארויפגעגאנגען דארטן אויפן דאך, שלפוה לדרגא מתותיה זיי האבן אוועקגענומען די לייטער אז ריש לקיש זאל נישט קענען ארויפקומען, so ריש לקיש איז געבליבן אונטן און זיי זענען געווען אויבן. אתו לקמיה דרבי יוחנן, obviously ריש לקיש wasn't too happy with the circumstances, איז ער געגאנגען complain ען צו רבי יוחנן. אמר ליה האט ריש לקיש געזאגט צו רבי יוחנן, בני אדם החשודין על השביעית, מענטשן וואס זענען נחשד אויף שמיטה, כשרין לעבר שנה זענען זיי דען כשר צו קענען מעבר זיין די יאר, און ער האט געמיינט צו זאגן אז רבי חייא און רבי שמעון, וואס ריש לקיש האט פארשטאנען אז זיי מלמד זכות געווען אויף מענטשן וואס זענען עובר אויף איסור שמיטה, ממילא זענען זיי אליינס אויכעט נחשד אויף שמיטה, אויב אזוי מעגן זיי דען מעבר זיין די יאר? הדר אמר, נאכדעם האט ריש לקיש געזאגט, you know what, לא קשיא לי, איך האב נישט קיין פראבלעם וויאזוי זיי מעגן מעבר זיין די יאר, מידי דהוו אשלושה רועי בקר, ס'איז אזוי ווי די מעשה אונז האבן געהאט אויבן ביי דריי פאסטוכער וואס האבן געפאשעט גרויסע מיט בקר מיט גרויסע בהמות, די חזל האבן זיך פארלאזט אויף זיי somewhat מעבד צו זיין די יאר even though זיי זענען געווען פסול'ע מענטשן. so די חכמים האבן געהערט דארטן ווי די דריי רועי בקר האבן גערעדט עפעס וועגן די לופט, טאמער מ'דארף יא מעבד זיין צו נישט, they took that as a sign, א סימן, טאמער מ'דארף מעבד זיין אדער נישט. אבער ורבנן אחשבינהו דסמיך, די חזל האבן זיך פארלאזט אויף זייער חשבון און נישט אויף די רועי בקר, ס'הייסט זיי האבן טאקע גענומען די information פון די רועי בקר but מ'האט זיך נישט אינגאנצן פארלאזט אויף זיי. אויב אזוי פארלאזט מען זיך נישט really אויף רב חייא רב שמעון אליינס נאר אויף די חשבון וואס די חכמים גייען מאכן, והדר אמר נאכדעם האט ריש לקיש געזאגט לא דמי מען קען נישט צוגלייכן איינס צום צווייטן ווייל התם הוא דאמרי רבנן ואבריהו לההיא שעתא דארטן האבן די חכמים זיך צוזאמגענומען א מושב בית דין פון כשר'ע דיינים זיי האבן זיך נישט פארלאזט אינגאנצן אויף די פאסטוכער נאר זיי האבן זיך גענומען די information פון די פאסטוכער און נאכדעם האבן זיך דיינים באזעצט און זיי האבן מעבר געווען די יאר. הכא דא, די וואס זענען נחשד אויף שמיטה אליינס זענען part פון די דיינים, אפילו זיי גייען עס מעבר זיין אזוי ווי ס'דארף צו זיין, איז עס א פראבלעם ווייל קשר רשעים היא, ס'איז א group פון רשעים ס'איז צוגעבינדן מיט רשעים, וקשר רשעים אינו מן המנין, מ'קען זיי נישט ציילן פון די כשר'ע דיינים. so רשעים זענען נישט כשר צו זיין א בית דין, מעבר צו זיין די יאר, ממילא אפילו אויב זיי גייען עס טון כהלכה, גייט יאר נישט ווערן נתעבר דורך זיי. ריש לקיש האט געטענה'ט אז די עיבור גייט נישט קענען גיין into effect אפילו אויב זיי מאכן די ריכטיגע חשבונות ווייל זיי האבן נישט קיין דין פון א דיין האבן זיי נישט קיין רעכט מעבר צו זיין די יאר. אמר רבי יוחנן, ווען רבי יוחנן האט דאס געהערט, ער compare ט זיי צו רשעים, דא okay דאס איז א פראבלעם, די רופסט זיי רשעים, he wasn't happy with that. ס'איז ארומגעגאנגען די rumor אז ער האט זיי ער האט זיי פאר'מסר'ט צו רבי יוחנן, איז כי אתו איז רבי חייא און רבי שמעון געקומען לקמיה דרבי יוחנן אמרו ליה האט ער האבן זיי געזאגט קרי לן רועי בקר, ריש לקיש האט אונז גערופן פאסטוכער פון בהמות, ולא אמר ליה מר ולא מידי און דער רבי האט גארנישט געזאגט פארוואס האט רבי יוחנן זיי נישט געסטאפט, so רבי יוחנן האט זיי געסטאפט האט געסטאפט ריש לקיש ווען ער האט זיי גערופן א רשע, ווען ער האט זיי גערופן א רועה בקר האט ער זיי בכלל נישט געסטאפט, האט ער געפרעגט פארוואס נישט? איז אמר להו האט ער געזאגט, ואי קרי לכו רועי צאן מאי אמינא ליה, ווען ער וואלט גערופן א פאסטוכער פון שעפעלעך וואלט איך אויך גארנישט געזאגט, אין other words ווען ריש לקיש האט געזאגט רועי בקר איז נאך דא עפעס וואס מ'קען מתרץ זיין זייערע ווערטער, ווייל א רועה בקר וואס היט אויף בהמה גסות אין די הויז זענען נאך אלץ כשר צו קענען עדות זאגן, so ווען ער רופט ענק רועי צאן וואלט איך נישט געהאט וואס צו זאגן ווייל אפילו מגדלי צאן אין די הויז זענען אויכעט פסול אזוי ווי מ'האט געלערנט אויבן, so רבי יוחנן האט געזאגט, נישט נאר כ'האב נישט געענטפערט ווען ער האט זיי גערופן א רשע, נאר אפילו ווען ער וואלט זיי גערופן רועי צאן, רועי בקר וואלט איך אויך, האב איך אויך גארנישט צו זאגן, די reason פארוואס ער האט זיי יא מעורר געווען, ווען ער וואלט זיי גערופן רועי צאן וואלט איך אויך גארנישט געזאגט, די רועי בקר קען איך נאך פארענטפערן ממילא I didn't say anything, רועי צאן מאי אמינא ליה וואס וואלט איך געקענט ענטפערן, so על פי פשטות האט רבי יוחנן געענטפערט, ווען ער רופט ענק רועי צאן וואלט איך ווען איך וואלט געשוויגן וואלט עטס געהאט א גוטע קשיא, פארוואס האב איך גארנישט געענטפערט, ווייל רועי צאן איז בהכרח פסול. אבער היות ער רופט ענק רועי בקר, וואס די פסול איז נישט זיכער, מען קען עס נאך פארענטפערן, היות מען איז א מגדל בקר אינדערהיים, איז עס נישט קיין פראבלעם, זיי האבן געלערנט אויבן אז מגדלי בקר גייען נישט ווערן פסול. רבי דוד שמואל האט צוגעלייגט, עס קען זיין רבי יוחנן האט זיי דא געזאגט אז לשיטתכם, עטס זענטס עוסק ללמד זכות, מלמד זכות זיין אויף די יעדע בעל עבירה, יעדע כהן דא, און ממילא גיי איך אויך מלמד זכות זיין אויף ענק, אז אויף ריש לקיש'ס ווערטער אז ער האט נישט געמיינט אזוי שלעכט, ער זאגט אז א רועה בקר האט ער נישט געמיינט אזא הארבע זאך, ווייל מען קען עס justify ען און זאגן אז האסט נישט עובר געווען קיין איסור. so מען זעט דא צוויי מהלכים ביי צדיקים, ריש לקיש האט כסדר מוחה געווען, רבי חייא און רבי שמעון האבן כסדר מלמד זכות געווען אויף כלל ישראל. ס'ידוע רבי הלל קאלאמייער איז געווען גאר א שארפע איד, ער פלעגט ארומפארן פון איין שטאט צום צווייטן, ער פלעגט מעורר זיין אויף מוסר, און any זאך וואס ער האט געזען האט ער מעורר געווען פאר תשובה, און ווען ער האט געטראפן עפעס א זאך צו fix ן האט ער זיי געזאגט רבותי מען דארף דא מאכן א תיקון. די זעלבע תקופה האט געוואוינט רבי הערשעלע ליסקער, ער פלעגט אלעמאל טרעפן מצוות וואס אידן טוען און מתוך שבחן האט ער זיי מעורר געווען לייגט צו נאך א מצוה, דא another good deed, נאך עפעס גוט, נאך עפעס גוט. ס'האט זיך געמאכט איינמאל אז איין שבת איז רבי הערשעלע געווען אין א רבי הערשעלע ליסקער געווען אין עפעס א דארף, ער איז איינגעשטאנען דארט ביי די ראש הקהל, די following שבת איז רבי הלל איינגעשטאנען ביי די זעלבע ראש הקהל, און ער האט געטראפן אין די הויז פון די ראש הקהל האט ער געטראפן דארטן שפיגלעך, ער האט געטראפן pictures, זאכן וואס האט נישט וואס זענען נישט געפאלן, און ער האט מוחה געווען against דעם. האט רבי הלל קאלאמייער געזאגט א רמז אין אונזער פרשה, שטייט ביי די צוויי מילדות, שטייט המילדות העבריות אשר שם האחת שפרה ושם השנית פועה. so זאגט רש"י, פארוואס האט זי געהייסן שפרה? על שמשפרת את הוולד, זי מאכט שיין דאס קינד. פארוואס האט זי געהייסן פועה? ס'איז א לשון פון צעקה, אזוי ווי די פסוק זאגט כילדה אפה, אזוי ווי א baby וואס וויינט. האט רב הלל געזאגט אז די מילדות העבריות זענען די מנהיגים, די רבנים פון די דור, זיי זענען מוליד תולדות רוחניים, רוחניות'דיגע קינדער אין יעדע דור. איז דא צוויי סארטן, ס'דא איינער וואס איז שם האחת שפרה וואס זעהט אלעמאל נאר גוטס און זי מאכט בעסער און איז משפר אותם, זי רעדט בשבחן, און נאכדעם איז דא בבחינת פועה, זיי שרייען א גאנצע צייט דאס טויג נישט, דאס טויג נישט, דאס דארף מען fix ן, אבער באמת אלו ואלו דברי אלוקים חיים, ביידע דרכים דארף מען האבן פאר א קיום אין כלל ישראל, both are necessary, אבער יעדער צדיק מיט זיין וועג. so ריש לקיש האט דא געזאגט קשר רשעים אינו מן המנין. פרעגט די גמרא מאי קשר רשעים אינו מן המנין וואס מיינט דאס? so די גמרא גייט ענטפערן based אויף א פסוק אין ישעיה, צו פארשטיין וואס די פסוק מיינט גייט די גמרא ברענגען א מעשה. שבנא איז געווען appointed ביי די קעניג חזקיה, חזקיה איז געווען די קעניג פון יהודה, און ער איז געווען א ראש ישיבה, הוה דריש בתליסר רבבתא, ער האט גע'דרש'נט א ריזיגע ישיבה, דרייצן מאל 10,000, so 130,000 תלמידים. חזקיה הוה דריש בחד סר רבבתא, חזקיה דער קעניג אליינס האט געהאט אביסל ווייניגער, ער האט נאר געהאט 11 מאל 10,000, 110,000 תלמידים. כי אתא סנחריב, ווען דער קעניג פון אשור סנחריב איז געקומען, וצר עלה דירושלים, ער האט געוואלט ארום besiege ן די שטאט ירושלים, כתב שבנא פיסקא, האט שבנא געשריבן א צעטל, שדר בגירא, האט עס געשיקט מיט א מיט א מיט א פייל over די border, ס'זאל אנקומען over די חומה צו סנחריב, און ער האט געשריבן, שבנא וסייעתו, שבנא and his crew, השלימו ווילן שלום מאכן מיט דיר, זענען גרייט זיך צו אריין אונטערצואווארפן אונטער זיין קעניגרייך, און אונז ווילן זיך נישט קריגן. חזקיה וסייעתו, חזקיה דער קעניג און זיינע crew, לא השלימו זענען נישט מסכים שלום צו מאכן. שנאמר אזוי ווי שטייט א פסוק אין תהלים, כי הנה הרשעים ידרכון קשת זיי שיסן א פייל, קוני חצים על יתר, לראות ממעופל לישרי לב, איז דאס מרמז אויף שבנא וואס דורך די פייל האט ער געוואלט הרג'נען זיין בעל הבית מיט לשון הרע מיט די צעטל וואס ער האט געשריבן דארטן אז ער וויל זיך נישט אונטערטעגענען. הוה קא מסתפי חזקיה, חזקיה האט געציטערט, אמר האט ער געזאגט, דילמא חס ושלום, נטיא דעתיה דקודשא בריך הוא בתר רובא, קען זיין די אייבערשטער גייט נאכגיין מיט די רוב, דאס הייסט שבנא וואס האט געהאט מער מענטשן ווי אים, כיוון דרובא מימסרא, היות רוב, די גרעסערע חלק פון כלל ישראל, די רבי מיט מער תלמידים, דער שבנא גייט זיך אונטערווארפן פאר סנחריב, אינהו נמי מימסרא גייט חזקיה און סייעתו וואס זיי זענען די מיעוט אויכעט ווערן איבערגעגעבן צו דער קעניג סנחריב. בעא נביא, איז דער נביא ישעיה געקומען, ואמר לו און האט אים געזאגט, לא תאמרון כשר לכל אשר יאמר העם הזה כשר. חזקיה, זאג נישט אז דאס וואס שבנא און זיין group, ווייל זיי זענען די רוב, ממילא גייט יעדער איינער ווערן מיטגעשלעפט. כלומר, קשר רשעים היא, זייער group זענען רשעים, וקשר רשעים אינו מן המנין. so דאס איז די מקור אז קשר רשעים אינו מן המנין, it's like a play on words, even though זיי זענען מקושר, א גרעסערע group, אבער היות זיי זענען רשעים, they don't count, so ס'נישטא די הלכה פון מ'גייט גיין נאך די רוב, ווייל מ'גייט נישט נאך רשעים. הלך לחצוב לו קבר בקבר בית דוד, איז שבנא געגאנגען און ער איז געווארן א big shot, ער האט געטראכט ער גייט replace ן חזקיה און ער גייט ווערן באגראבן צווישן דוד המלך מיט די אנדערע קעניגן אין די הייל פון די קעניגן אנשטאטס חזקיה. בעא נביא איז דער נביא געקומען ואמר לו און האט אים געזאגט, מה לך פה ומי לך פה, ווער ביסטו וואס זוכסטו דא, כי חצבת לך פה קבר, וואס דו זוכסט דא א קבר, דו גייסט נישט מצליח זיין, you're not gonna end up over here, דאס איז נישט דיין פלאץ. זאגט ווייטער דער נביא ישעיה, הנה ה' מטלטלך טלטלה גבר, דער אייבערשטער גייט דיך מטלטל זיין א טלטול פון גבר, וואס מיינט דאס? אמר רב, טלטולא דגברא קשה מדאיתתא, ווען מען רוקט אוועק א מאן פון זיין פלאץ, it's much worse, ווען ס'דא א פרוי וואס האט נישט קיין פלאץ ווי צו וואוינען גייען מענטשן מער רחמנות האבן אויף איר מער ווי ביי א מאן וואס איז homeless. די גמרא זאגט אין כתובות דף כ"ח שטייט אז א couple וואס האלט זיך אינמיטן גט'ן טארן נישט וואוינען אין די זעלבע חצר. so ווער דארף ארויסגיין? who has to move for the other one? who leaves? איז אויב איינער פון זיי own ט די property איז זיכער אז די צווייטע דארף ארויסגיין. אבער טאמער האבן ביידע געדינגען די דירה, מי נדחה מפני מי, זאגט די גמרא די פרוי דארף ארויסגיין ווייל מער מענטשן גייען רחמנות האבן אויף די פרוי ווי פאר די מאן, מענטשן גייען נישט רחמנות האבן אויפן מאן, ער גייט דארפן טרעפן א נייע פלאץ גייט עס אים אנקומען סאך שווערער, זאל די פרוי ארויסגיין און ממילא גייט מען רחמנות האבן אויף איר. so זאגט רב, טלטולא דגברא קשה מדאיתתא, ס'איז שווערער פאר א מאן מער ווי פאר א פרוי. שטייט ווייטער אין פסוק דארט ישעי' זאגט ואודך אטו, אמר רבי יוסי ברבי חנינא מלמד דאס קומט אונז צו לאזן הערן, שפרחה בו צרעת, שבנא האט באקומען קרעץ. ווי אזוי ווייסט מען? ווייל כתיב הכא שטייט דא אין פסוק ואודך אטו, וכתיב התם שטייט לגבי די מצורע ועל שפם יעטה, ער זאל ארומנעמען זיין קאפ אזוי ווי א אבל, לערנט מען ארויס אז די נביא זאגט אז ער איז קראנק געווארן מיט צרעת ממילא דארף ער ארומכאפן זיין קאפ אזוי ווי א מצורע. שטייט ווייטער אין פסוק צנוף יצנפך צניפה כדיר, מען גייט גייט ארום גיין דארטן אסאך soldiers פון די פיינט ארום די חומה וואס נעמט ארום די גאנצע פלאץ, זיי גייען דיך פארטרייבן אל ארץ רחבת ידיים וגומר, שמה תמות דו גייסט שטארבן דארטן דער שבנא דו גייסט שטארבן דארטן ביי די פיינט, דו גייסט נישט באגראבן ווערן מיט דוד המלך און זיין משפחה, ושמה מרכבות כבודך, דיין וואגן פון כבוד וואס פירסט דיך אויף ווי א קעניג גייט ווערן איבערגעדרייט צו קלון צו בושה אנשטאטס קלון בית אדונך, דו ווילסט דא פארשעמען דיין בעל הבית, really גייסטו ווערן פארשעמט אנשטאטס אים. תנא האבן געלערנט אין די ברייתא ס'איז א מידה כנגד מידה, הוא ביקש קלון בית אדוניו, ער האט געוואלט פארשעמען זיין האר'ס משפחה, לפיכך נהפך כבודו לקלון האט מען אים פארשעמט, ער איז געווארן דארטן פארשעמט ביי די פיינט. וויאזוי איז עס מקוים געווארן? כי הוה נפיק איהו, ווען שבנא האט געוואלט ארויסגיין מיט זיין crew ארויס פון די שער פון ירושלים שלום צו מאכן מיט סנחריב, אתא גבריאל, איז גבריאל געקומען, אחטר לדשא, באפיה משריתיה, ער האט פארמאכט די טיר, he slammed the door shut on the שבנא, so שבנא איז געווען אינדרויסן, זיין crew איז געבליבן אינעווייניג, ממילא זענען זיי נישט מיטגעקומען. כ"ו עמוד ב', אמרי ליה האבן די מענטשן פון סנחריב געזאגט צו שבנא, העי, דו האסט געזאגט דו קומסט מיט א crew, מה שריתך היכא, ווי איז דיינע חסידים? אמר האט ער געזאגט הדרי בי, זיי האבן חרטה געהאט פון וואס זיי האבן צוגעזאגט, זיי האבן מיך צוגעזאגט זיי גייען מיטקומען, למעשה זענען זיי נישט מיטגעקומען. אמרי ליה האבן זיי געזאגט, אם כן אחוכי קא מחייכת בן, דו מאכסט חוזק פון אונז, האסט געזאגט דו קומסט מיט הונדרעטער מענטשן, טויזנטער מענטשן, צענדליגער טויזנטער מענטשן, למעשה ביסטו געקומען אליינס. נקבוהו בעקיבו, מען האט אים אנגעמאכט א לאך אין די פיס, ותלאוהו, מען האט אים צוגעבינדען, מען האט אים אויפגעהאנגען בזנבי סוסיהם אין די וויידל פון זייערע פערד, והיו מגררין אותו על הקוצים ועל הברקנים, מען האט אים געשלעפט אזוי אויף די דערנער, אויף די שטיינער, און אזוי איז ער געשטארבן. אמר רבי אלעזר, האט רבי אלעזר געזאגט, שבנא בעל הנאה היה, ער איז געווען להוט נאך תאוות, so ממילא מען דארף נישט פרעגן אויב ער איז געווען א תלמיד חכם, ער איז געווען א מרביץ תורה ברבים, געהאט 130 טויזנט תלמידים, זאל אנקומען אזוי נידריג, ווייל די תורה לכאורה ווערט נאר נתקיים נאר ביי דעם וואס איז זיך ממית עצמו באהלה של תורה, און נישט פאר א בעל תאווה. אנדערע זאגן די בעל הנאה מיינט רשי לערנט אין א צווייטע פשט אז ער איז געווען busy מיט משכב זכר, ממילא איז אים געקומען דער עונש. וואס מיינט א, וואס איז די פראבלעם מיט זיין א בעל הנאה? כתיב הכא שטייט דא לגבי שבנא לך בוא אל הסוכן הזה, וכתיב התם שטייט אין מלכים ותו לא סוכנת מ'רעדט וועגן דוד המלך, א ענין פון pleasure, ממילא פאר דעם זעהן מיר אז ער איז געווען א בעל תאווה. זעהן מיר אז אלס תאוות אפילו מיט זאכן וואס איז מותר איז אויך א פראבלעם, צופיל פון anything איז נישט גוט. און ווייטער די גמרא דף קי"א עמוד א' שטייט אויפן פסוק אין ספר איוב, לא תמצא לא תמצא בארץ החיים, זאגט שטייט דארט אין די גמרא אז ס'איז מרמז אויף די תורה, און די גמרא דרשנ'ט לא תמצא תורה נאר במי שמחיה לא תמצא תורה במי שמחיה עצמו עליה, אזוי ווי מ'זאגט אין אידיש דער וואס מאכט א לעבן פון די תורה, פון דעם מענטש גייט גייט נישט טרעפן קיין תורה, זאגט רשי נאר ביי וועם דען? אלא במי שממית עצמו עליה ביגיעה וברעבון, אן קיין תאוות, מיט א שוועריקייט, דעם מענטש האסטו טרעפן תורה. דאס מיינט נישט א תלמיד חכם טאר נישט לעבן בהרווחה, נאר number one, מען דארף לעבן אפילו ווען ס'קומט נישט אן אזוי לייכט, אפילו ס'איז נישט אין די בעסטע מצב, נאר מען טאר מען זאל נישט זיין להוט נאך תאוות עולם הזה, צו זוכן אלעמאל עוד יותר טוב ועוד יותר טוב, דאס איז א פראבלעם, but צו לעבן באקוועם איז נישט קיין פראבלעם. סאו האט מען געלערנט פריער די פסוק אין תהלים כי הנה הרשעים ידרכום קשת כוננו חצים על יתר, און מען האט referred צו שבנא די מעשה מיט חזקיה. זאגט די פסוק ווייטער כי השתות יהרסון צדיק מה פעל. so רב יהודה ורב עינא האבן זיך געקריגט וואס איז פשט אין די פסוק. חד אמר איינער האט געזאגט אז די השתות וואס שטייט דא אין פסוק כי השתות יהרסון אילו חזקיה וסייעתו נהרסים, ווען חזקיה און זיינע תלמידים וואלטן צובראכן געווארן, דעמאלס צדיק, דאס הייסט כלפי די אייבערשטער כביכול, מה פעל, וואס איז די שכר, וואסערע שכר האסטו זיי צוריקגעצאלט, די גמרא וועט באלד דרש'נען וואס די השתות מיינט לויט די פשט. אבער וכדומה, איינער זאגט אילו בית המקדש יהרס, ווען סנחריב וואלט צושטערט די בית המקדש וועגן די עצה פון שבנא, דעמאלס צדיק מה פעל, וואו זענען די פלאות, די וואונדערס פון די אייבערשטער? ואלא אמר, א דריטע פשט, כי השתות יהרסון מיינט, די מחשבות פון שבנא דער רשע, וואס ער האט משית געווען אין די טיפעניש פון זיין הארץ, זאכן וואס מען דארף צעברעכן, אילו מחשבותיו של אותו רשע, ווען די מחשבות פון דער רשע שבנא אינן נהרסות וואלטן נישט צעבראכן געווארן, צדיק מה פעל, וואס איז דער שכר פון חזקיה, וואלט מען געפרעגט, ווי זו תורה וזו שכרה, ווי איז ריכטיג? now וואס מיינט די ווארט שתות? אונז האבן געהאט דריי פירושים וואס די השתות יהרסון מיינט. number one, השתות מיינט חזקיה. number two, השתות מיינט די בית המקדש. number three, אז ס'מיינט די מחשבות פון שבנא. so בשלמא למאן דאמר אז די פסוק מיינט אילו מחשבותיו של אותו רשע ס'מיינט די מחשבות פון שבנא, היינו דכתיב פארשטיי איך וואס שטייט אין פסוק כי השתות יהרסון, די מחשבות פון די מענטש וואס ליגט דארטן באהאלטן קענען צוברעכן א מענטש, מ'זעט ביי פרעה ולא שת לבו גם לזאת it refers to מחשבה. און למאן דאמר לויט די שיטה וואס זאגט אז השתות זה בית המקדש נמי שטימט עס אויכעט, ווייל איך זעה אז די ווארט השתות ביי די בית המקדש תנן אונז האבן געלערנט א משנה מסכת יומא אבן היתה שם, אונטער די ארון פון די קודש קדשים איז געווען דארטן א שטיין, מימות נביאים הראשונים, ושתיה היתה נקרעת, פון דארט איז די וועלט געווארן אויסגעשלעפט. די גמרא זאגט אין יומא אז די וועלט איז באשאפן געווארן אין ציון, די פסוק זאגט, קל אלוקים ה', דיבר ויקרא ארץ, די אייבערשטער האט גוזר געווען און באשאפן די וועלט, מציון מכלל יופי, ציון, און בפרט די אבן שתיה אין ציון, דארט איז באשאפן געווארן ערשט, און ס'איז צוגעלייגט געווארן נאך מאד און נאך מאד, און אזוי איז די וועלט געווארן ברייטער און ברייטער. so הייסט עס, פארדעם הייסט עס שתות, שתות מיינט די base פון די גאנצע וועלט. אבער אלא למאן דאמר לויט די שיטה וואס האלט אז חזקיה וסייעתו, ס'גייט ארויף אויף חזקיה און זיין group, היכא אשכחן צדיקי דאיקרי שתות, ווי זעהן מיר אז צדיקים הייסן שתות? זאגט די גמרא, דכתיב ווייל שטייט א פסוק אין שמואל, כי לה' מצוקי ארץ, פאר די אייבערשטער איז די די עמודים פון די וועלט, די צדיקים, וישת עליהם תבל, די אייבערשטער בויט די וועלט ארום זיי, צדיק יסוד עולם, right? אויף די זכות פון די צדיקים שטייט די וועלט. ואיבעית אימא, דו ווילסט איך זאגן א צווייטע תירוץ, מהיכא איך קען עס ארויסלערנען פון דא, דער פסוק זאגט אין ישעיה, הפליא עצה, הגדיל תושיה, די תורה ווערט אנגערופן תושיה ווייל די ווייל די גאנצע וועלט איז גע base ט אויף די תורה און די לומדי תורה, so די ווארט שתות קען זיין מתייחס לצדיקים, היות זיי לערנען תורה הייסן זיי שתות, זעהן מיר פון דעם, דער וואס הייסט דער וואס לערנט תורה האט די זעלבע נאמען ווי די תורה אליינס, א געוואלדיגע חיזוק, א מענטש וואס לערנט תורה איז literally א חלק פון די אייבערשטער אליינס, א חלק פון די תורה אליינס. ס'איז ידוע די מעשה ביי די צאנזער רב, ס'איז געווען א גרויסע מחלוקת אין גאליציע לגבי די היתר מכירה פאר די ארענדעס, זיי פלעגן דינגען פעלדער פון די פריצים, און שבת האבן די, איז געווען גוי'אישע ארבעטארס וואס האבן געארבעט פאר זיי, און די דברי חיים האט אויסגעארבעט א היתר אויף דעם, obviously א special היתר וואס איז נוגע נאר פאר פארשידענע מענטשן, whatever, ער האט עס אויסגעארבעט להלכה ס'זאל קענען זיין מותר. די אמרי נועם און אפילו די שינאווער רב, די זון פון דברי חיים, האבן זיך שטארק געדינגען אויפן צאנזער רב. עס איז א פלא אז בשעת די מחלוקת, בשעת מען האט זיך געקריגט, האט דער צאנזער רב זיך משדך געווען מיט די אמרי נועם, די אמרי נועם'ס זון איז געווארן א איידעם ביים צאנזער רב, און eventually איז ער געווארן דער בייטשער רב. So, היות ס'איז געווען א מחלוקת איז די אמרי נועם נישט אנגעקומען צו די חתונה. דער חתן איז אנגעקומען צו די מחותן צום צאנזער רב פאר די חתונה, ער איז אריינגעגאנגען, האט ער געזאגט אז ער איז נגזר געווארן בגזירת כיבוד אב, כיבוד אב, צו פרעגן די מחותן ער זאל אים ווייזן וואו שטייט אין די תורה אז ס'איז מותר, וואו שטייט אז מ'מעג טון אזא היתר, א היתר מכירה, אז מ'זאל מעגן ארבעטן פאר די ארענדערס פעלדער. האט דער דברי חיים אויפגעמאכט די בעקעשע און האט געוויזן אויף זיין הארץ און האט אויסגערופן, דא שטייט עס, אין יאך בין די תורה. So יא, א צדיק, א תלמיד חכם, איז די תורה אליינס. אונז האבן געלערנט דא אז פאר דעם הייסן תלמידי חכמים תושיעו, ווייל מען איז עוסק אין די תורה וואס הייסט תושיעו. אבער באמת איז א אפענע גמרא אין מלקות, דף כ"ב עמוד ב', די גמרא זאגט דארטן כמה טיפשי, די מענטשן וואס זיי שטייען אויף פאר ספר תורה, זיי שטייען נישט אויף פאר א גברא רבה, זעהן מיר אז א תלמיד חכם האט אסאך זאכן ממש די זעלבע זאך אזוי ווי די תורה אליינס. So, אונז האבן יעצט געלערנט אז די תורה הייסט תושיעו ווייל די וועלט איז גע base ט אויף דעם. אמר רב חנן למה נקרא שמה תושיעו פארוואס הייסט די תורה תושיעו? מפני שהיא מתשת כוחו של אדם ס'מאכט שוואך די מענטש. Based אויף דעם רופט מען עס תושיעו ס'מאכט שוואך. די תורת חיים פרעגט, כ'פארשטיי נישט, שלעפן suitcases, שלעפן boxes אין א warehouse מאכט נישט שוואך די מענטש? פארוואס דווקא ביי לימוד התורה זאגט מען אז ס'מתשת כוחו של אדם? זאגט ער אז א מענטש ווערט באשאפן מיט צוויי opposite כוחות. אזוי ווי א seesaw, כשזה קם זה נופל, ס'דא די כח הרוחני, די כח הגשמי, די צוויי זאכן זענען זיך סותר. אבער ווען די אייבערשטער זעט א מענטש איז זיך מוסר נפש פאר די תורה, ער מוטשעט זיך וויפיל ער קען, ער פלאגט זיך אוועק אין די תורה, איז די אייבערשטער מאכט שוואכער זיין כח הגשמי ער זאל פילן שוואך, ממילא גייט אויסקומען אז די כח השכלי, די כח הרוחני זאל זיך קענען מתגבר זיין מער און מער. קומט אויס נישט די תורה אליינס מאכט שוואך זיין כח, נאר די אייבערשטער צאלט אים צוריק שכר, ער זאל קענען לערנען מער, היות ער איז זיך מוסר נפש פאר די תורה, מאכט ער אים אביסל שוואכער, ממילא גייט די כח התורה, די כח הרוחני, זיך קענען מצליח זיין שטערקער. און דאס איז די reason פארוואס מען טרעפט אז זקני תלמידי חכמים, כל זמן שמזקינים, וואס עלטער זיי ווערן, דעתם נתוספת עליהם, ווערט זייער דעת פארמערט, דאס הייסט היות ער ווערט עלטער, על פי טבע ווערט ער שוואכער, ממילא קען ער משיג זיין מער און מער און מער תורה. דבר אחר, א צווייטע פשט, תושיעו הייסט עס שניתנו, ווייל ס'איז געגעבן געווארן בחשאי, באהאלטנהייט, מפני השטן, דער שטן האט מקטרג געווען און געזאגט אז ס'זאל בלייבן ביי די מלאכים דארטן אויבן אין הימל, מ'זאל עס נישט געבן פאר משה רבינו, מ'זאל נישט געבן משה די לוחות. ממילא, דאס הייסט תושיעו, ס'איז געגעבן געווארן בחשאי, א לשון פון באהאלטן. דבר אחר, א צווייטע פשט, תושיעו איז צוויי ווערטער צוזאמגעלייגט, תוהי און שיעו. דברים של תוהו שהעולם מושתת עליהם. די תורה איז נישט קיין זאך וואס מ'קען אנכאפן, ס'איז נאר ווערטער, ס'איז לופט, ס'איז נישטא קיין זאך that you can grab, אזוי ווי תוהו וואס מ'קען נישט אנכאפן, ס'איז וויסט, ס'איז לער, מיט דעם אלעם די גאנצע וועלט איז גע base ט אויף די תורה. אמר עולא. אמר עולא האט עולא געזאגט, מחשבה, די דאגה וואס א מענטש זארגט זיך וועגן זיין מזונות, וועגן זיין שפייז, וועגן זיין livelihood, מועלת אפילו לדברי תורה, ס'איז גורם מען זאל פארגעסן אפילו די תורה וואס ער האט שוין געלערנט, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, מפר מחשבות ערומים, ולא תעשינה ידיהם תושיה, נאכדעם וואס דער אייבערשטער געבט מזונות פאר חכמים, נעמט אוועק די דאגות וואס איז גורם מען זאל נישט קענען קונה זיין די תורה. So, איינע פון די פשטים וואס מען ברענגט אז די מחשבה העלפט, דאס הייסט די מחשבה וואס א מענטש טראכט זיין הארץ, איך גיי טון דאס און דאס, און איך גיי לערנען א certain צייט, איך גיי לערנען, איך גיי ענדיגן מאכן א סיום, דאס איז גורם מען זאל נישט אנקומען. א מענטש זאל נישט טראכטן אפילו לגבי דברי תורה, איך גיי מאכן א סיום ביז יענע טאג, ווייל טאמער יא קומט די יצר הרע און פארלייגט זיך special שטארקער דווקא דווקא נישט. דאס איז מפר מחשבות ערומים, ער מאכט אז די מחשבה פון די קלוגע מענטשן זאל זיך נישט האלטן, ולא תעשינה ידיהם תושיה, ס'וועט נישט מצליח זיין אפילו לגבי דברי תורה, ביי גשמיות אויך, די יצר הרע לייגט זיך אריין אז זאל ווערן צעבראכן דווקא נישט. נאר וואס דען, א מענטש דארף לערנען אן קיין guidelines, אן קיין time limits, און ער זאל אלעמאל אן קיין חשבונות, ווען איך גיי ענדיגן, ווען איך גיי מאכן א סיום, מאכסט חשבונות קומט די שטן און פארלייגט זיך special, דווקא נישט, דווקא נישט, אזוי ווי מ'זאגט אז די ראשי תיבות פון סמך מם איז סיום מסכת אין לעשות, די יצר הרע פארלייגט זיך מ'זאל נישט מאכן קיין סיום ווייל ער ווייסט אז דאס ברענגט א געוואלדיגע סיפוק. נאר וואס דען לערן, די goal קען זיין אנצוקומען א certain צייט אבער נישט ס'זאל זיין חק ולא יעבור איך מוז ענדיגן ביז דעמאלס און די וועלט זאל זיך איבערדרייען. אמר רבה, אם עסיקין לשמה, אז טאמער לערנט מען לשמה איז אינה מועלת, גייט די דאגה נישט מאכן מ'זאל פארגעסן די תורה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום, so עצה גייט ארויף תורה שיש בה דבר השם, איינער וואס לערנט ממש לשמה, היא תקום דאס וועט בלייבן לעולם, ס'וועט נישט ווערן קאליע געווארן דורך דעם וואס מען טראכט פארשידענע מחשבות. געשטאנען ווייטער אין די משנה, אמר רבי יהודה, אימתי, ווען זענען די וואס gamble ען פסול צו צו זאגן עדות, בזמן שאין להן אומנות אלא היא, ווען ער דאס איז זיין גאנצע profession, ער טוט גארנישט אנדערש פאר פרנסה, אבל יש להן אומנות שלא היא, טאמער האט ער any אנדערע ביזנעס קשרים זענען זיי כשר. אמר רבי אבהו אמר רבי אלעזר, הלכה כרבי יהודה, די הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה, אויב מ'האט any אנדערע ביזנעס איז עס okay. So based אויף דעם, אויב איינער איז חס ושלום נכשל געווארן אין gambling, טאמער האט א צווייטע פרנסה, ווערט ער נאכנישט פסול פאר עדות. Now, דאס מיינט נישט אז מ'זאל גיין gamble ען. אסאך מענטשן זענען literally געווארן ארעמע לייט פון דעם. זיי האבן געטראכט אז איך גיי מצליח זיין, איך בין אנדערש, I know the business, I know the game. רבים שתו מתוך כך כוס תרעילתם, זיי זענען פארפלאנטערט און פאר'חובות'ט געווארן פון די הונדרעטערס און די millions, ריזיגע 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 געלט אויף דעם. אבער פאר עדות גייט מען נישט ווערן פסול ווילאנג ער האט א צווייטע ביזנעס. ואמר רבי אבהו, אמר רבי אלעזר, כולם, אלע פסולים, אלע זאכן וואס איז פסול וואס מ'רעכנט אויס אין די משנה, צריכין הכרזה בבית דין דארף מען אויסרופן אין בית דין צו זאגן זיי זענען יעצט געווארן פסול און ווילאנג מ'האט נישט אויסגערופן אין בית דין זענען זיי נישט פסול קענען זיי נאך עדות זאגן. פארוואס דארף מען אויסרופן? מ'זאל וויסן, נעמט זיי נישט פאר קיין עדות, don't take them to sign a contract, please press mute if you don't mind, און ממילא גייט דער מענטש וואס טוט די ביזנעס נישט קאלט נישט פארלירן קיין געלט נישט נישט פארפאטשקענען. יעצט אויב האט מען מקבל געווען די עדות פאר זיי זענען געווארן פסול, גייען זיי זיין כשר. ס'איז נאר אויב מ'האט מקבל געווען די עדות נאכדעם וואס זיי זענען געווארן דערקלערט פסול. רועה, וואס איז מיט א פאסטוך? דארף מען אויסרופן אין בית דין אז ער איז געווארן פסול אדער נישט? עס פליגי בה רב אחא ורבינא, חד אמר איינער זאגט בעי הכרזה, מ'דארף עס אויסרופן ווילאנג מ'האט נישט אויסגערופן איז ער נאך אלץ כשר, וחד אמר לא בעי הכרזה מ'דארף עס נישט אויסרופן ווייל יעדער איינער ווייסט וועגן דער פסול, אויב ער איז א רועה בקר איז ער שוין פסול. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר לא בעי הכרזה מען דארף עס נישט אויסרופען, היינו דאמר רב יהודה אמר רב, פארשטיי מיר וואס האבן געהאט כ"ה עמוד ב', רב יהודה אמר רב האט געזאגט סתם רועה פסול by default אפילו מען ווייסט נישט אז ער גייט גנב'נען, ער פאשעט, ער איז א פאסטוך איז ער פסול, אבער אלא למאן דאמר בעי הכרזה please press mute, אבער לויט דער שיטה וואס האלט אז דער פאסטוך מען דארף עס יא אויסרופען, מאי סתם רועה פסול פארוואס by default איז דער פאסטוך שוין פסול, זאגט די גמרא דבסתמא מכרזינן עליה, מען הערט נאר אז א פאסטוך אפילו מען ווייסט נישט ער איז געגאנגען פאשען אין פרעמדע פעלדער, סתם מען הערט אז א פאסטוך גייט מען שוין זאגן אז עס איז פסול פון יעצט און ווייטער. דערציילט די גמרא ההיא מתנה, עס איז געווען א שטר מתנה, דהוו חתימי עלה תרי גזלנין, צוויי גנבים האבן גע'חתמ'עט אויף די שטר אז אויף די שטר מתנה. Second. So צוויי גנבים האבן גע'חתמ'עט די שטר. סבר רב פפא בר שמואל לאכשורי, האט רב פפא בר שמואל געוואלט זאגן אז די שטר זאל זיין כשר, פארוואס? דהא לא אכרזינן עלייהו, מ'האט נאכנישט אויסגערופן די בית דין אז זיי זענען פסול. אמר ליה רבא האט רבא געזאגט, נע, דבעינן הכרזה ביסט גערעכט, מ'דארף עס טאקע אויסרופן, אבער ווען דארף מען אויסרופן? בגזלן דרבנן, א מענטש וואס האט נישט directly גע'גנב'עט, נאר געטון א זאך וואס הייסט גזל מדרבנן, אבער בגזלן דאורייתא, ער גייט צו צו מענטשן ער כאפט ארויס פון די הענט, מי בעינן הכרזה דארף מען האבן הכרזה ס'פעלט נישט אויס, since they're officially גנבים גזלנים, אויב אזוי דארף מען נישט אויסרופן זיי זענען שוין פסול'ע עדות. So די גמרא גייט אונז ברענגען דריי הלכות פון ר' נחמן וועגן פסולי עדות, סימן דבר ועריות גנב. אמר ר' נחמן, אוכלי דבר אחר, א מענטש וואס עסט, ער באקומט צדקה פון גוים, מען רעדט נישט דא וועגן עסן דבר אחר וואס usually refers to חזיר, ווייל די מ'גייט זען אין די גמרא אז ס'דא א חילוק טאמער ס'איז געווען בפרהסיא אדער נישט בפרהסיא, און אויב מ'רעדט וועגן דבר אחר איז נישט קיין חילוק טאמער ס'איז געווען בפרהסיא אדער נישט. די פאקט אז מען accept צדקה פון גוים פסולין לעדות ווייל ס'דא א חילול השם פון דעם, מענטשן גייען זאגן קוק די אידן געבן נישט קיין צדקה נאר די גוים, ממילא אויב ס'איז בפרהסיא איז עס א פראבלעם, און איינער וואס פארשעמט די אייבערשטער'ס נאמען איז מחלל השם וועגן געלט, איז אזוי ווי א גנב וואס האט א שוואכקייט פאר געלט און ממילא איז ער פסול לעדות. נאר עס מיינט נישט אז מען טאר נישט נעמען קיין programs פון די גאווערמענט. טאמער די גאווערמענט געבט programs איז דאס נישט קיין צדקה נאר ס'איז א חלק פון הנהגת המדינה. ס'איז א חלק וויאזוי די גאווערמענט פירט זיך. נאר ווען מ'איז מקבל פון א charity fund, פון א Good Samaritan fund, טאמער טוט מען עס בפרהסיא איז דאס א פראבלעם ס'איז א חילול השם. די גמרא זאגט טאקע, הני מילי ווען איז א פראבלעם מקבל צו זיין פון די גוי? בפרהסיא, דווקא טאמער ס'איז אין public דעמאלטס איז א חילול השם. אבל בצנעא קיינער זעט נישט לא ווערט מען נישט וועגן דעם פסול לעדות. ובפרהסיא נמי לא אמרן, ואפילו דאס וואס מ'זאגט אז ווען מ'טוט עס אין public איז מען פסול לעדות, אלא נאר דאפשר ליה לאעדזוני בצנעא, האסט געקענט טון שטילערהייט, ביסט געגאנגען האסט געפאמפט, ממילא איז א פראבלעם. וקא מבזי נפשיה בפרהסיא, ער האט די option עס צו טון שטילערהייט, ער גייט ארויס אין public און טוט עס דווקא יעדער זאל זען, אבל לא אפשר ליה, there is no other way, חיותא היא, איז עס א ענין פון פיקוח נפש, און ממילא איז זיכער נישט קיין פראבלעם. די צווייטע הלכה פון ר' נחמן, אמר ר' נחמן, החשוד על העריות, איינער וואס איז נחשד געווארן אויף טון א מיאוסע עבירה, כשר לעדות איז נאך אלץ א כשר לעדות, ווייל מען האט נאר גע'פסל'ט פאר עדות א איינער וואס איז נחשד געווארן אויף געלט זאכן, רשע פון חמס, ווייל קען זיין ער גייט געבן חושד, ער גייט פאלן פאר אפאר דאלער, whatever it should be, פאר א שוחד, ממילא איז that's a problem, אבער א נחשד אויף עריות איז נישט קיין פראבלעם. אמר רב ששת, האט רב ששת געפרעגט צו ר' נחמן, help me out, עני מרי, רבי, ענטפער מיר דאס. ארבין בכספיה, ער גייט באקומען 40 מלקות, וכשר, דו זאגסט אז כשר לעדות, דער מענטש וואס האט געוואוינט עריות, מיט עריות, איז חייב מלקות. און אפילו מ'האט אים נישט געווארנט פאר טון די עבירה, איך גיי אים נישט קענען געבן קיין מיתה אין בית דין אדער מלקות מן התורה, אבער מדרבנן גייט מען אים געבן מלקות, אפילו מען הערט נאר אז ער האט געטון אזא עבירה, דער פסוק זאגט אין שמואל. על בני, כי לא טובה השמועה, על בני איז משמע א לא תעשה, די עצם זאך ווי א מענטש פירט זיך אויף ביליגערהייט אז מען זאל זאגן rumors אז ער האט געטון א עבירה, פאר דעם אליינס באקומט ער מלקות דרבנן. אויב אזוי וויאזוי קען מען אים כשר'ן צו טון עדות? און ר' נחמן האט מכשיר געווען אפילו דער וואס האט זיכער געוואוינט מיט א ערווה, ס'איז נישט קיין רשע דחמס, און ר' שמואל זאגט, ער זאגט אים רב ששת אז מיט דעם אלעם היות ער איז א רשע דארף ער באקומען מלקות, אויב איז א רשע דארף וואלט נישט געדארפט זיין קיין כשר'ע עדות. אמר רבא מודה ר' נחמן לענין עדות אישה, ווען מ'רעדט וועגן די פרוי, די status of her marital status, שהיא פסול דעמאלטס גייט ער זיכער זיין פסול. דאס הייסט ווייל מ'האט דעמאלטס איז ער נחשד אויף דעם, ער איז נישט באגלייבט, א זאך וואס דו ביסט נחשד אויף קענסטו נישט עדות זאגן אויף דעם. היות ער וויל חתונה האבן מיט דער פרוי גייט ער זאגן פאלשע עדות. אמר רבינא ואיתימא רב פפא לא אמרן ס'איז נישט געזאגט געווארן אז עס איז פסול פאר עדות אשה אלא לאפוקה ער וויל זאגן אז די מאן איז געשטארבן אדער די מאן האט געגעבן א גט היות ער איז נחשד על העריות האט מורא ער זאגט ליגן כדי ער זאל קענען חתונה האבן מיט איר אבל לעילה צו זאגן אז זי איז נתקדש געווארן צו א צווייטע לית לן מן there's no problem היות זיין עדות מאכט אז זי זאל זיין אסור פאר אים דארף מען אים נישט חושד זיין אז ער האט געזאגט ליגנט. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי, לכאורה, טאמער ס'נישט דא קיין שאלה אז ער זאגט ליגנט פארוואס זאל מען דארפן זאגן אז עס אז עס איז נישט פסול פאר דעם? זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען הא עדיפא ליה אז ער האט א אינטערעסע אז זי זאל זיין אסור, ס'זאל נישט זיין מותר ווייל דעמאלטס גייט ער enjoy ען די עבירה מער, דכתיב ווייל שטייט א פסוק אין משלי מים גנובים ימתקו וגומר א זאך וואס איז אסור איז זיסער פאר א מענטש מער פון א זאך וואס איז היתר, אויב אזוי וויל ער זאגן זי איז מקודשת, אזוי וועט ער האבן די ultimate תאווה, קא משמע לן, לאט מיך רב פפא, רבינא אדער רב פפא לאזן זאגן, דכמה דקיימא הכי שכיחא ליה, ניין ער קען באשטיין זי זאל זיין א פנויה, נישט זי זאל זיין מקודשת, און ממילא ווען ער זאגט עדות אז זי איז מקודשת, דארף מען נישט מורא האבן אז ער זאגט ליגנט. ואמר רב נחמן, גנב ניסן, טאמער ער האט גע'גנב'עט, א מענטש וואס האט גע'גנב'ט, ס'איז די דריטע הלכה פון רב נחמן, א מענטש וואס האט גע'גנב'עט אין ניסן, דאס איז די צייט ווען מען שניידט די תבואה, אדער וגנב תשרי, די צייט ווען מען מען נעמט צוזאמען די תבואה, לא שמיה גנב הייסט נישט קיין גנב מען זאל אים פסל'ן וועגן דעם פון עדות. זאגט די גמרא, when does that apply? הני מילי באריסה ודבר מועד. דווקא ביי א אריס, לאמיר געדענקען, א אריס איז איינער וואס באקומט א פעלד פון די בעל הבית צו באארבעטן, און ער נעמט א percentage למחצה לשליש ולרביע פון די crop וואס קומט ארויס. so ער האט גענומען אביסעלע מער ווי ער האט געמעגט, ער איז זיך מודה היתר, ער זאגט אז איך האב געארבעט אזוי שווער, I worked overtime, קען איך נעמען אביסעלע מער, נעמט אביסל מער פון די חלק, פון זיין חלק, ובדבר שנגמרה מלאכתו, דווקא ווען ס'איז א זאך וואס איז שוין אינגאנצן finished, מען האלט עס שוין גרייט אפצושניידן, מען גייט שוין אפשניידן די תבואה, דעמאלס איז זיך מורה היתר אז ס'איז שוין געענדיגט געווארן און ער האט נישט אינזין עובר צו זיין א איסור, ממילא ווערט ער נישט פסול לעדות. ווייל טאמער ס'פעלט any פון די צוויי תנאים איז ער פסול לעדות. איקרי דרב זביד, די ארבעטארער פון רב זביד, חד גנב קבא דשערי ופסליה, איינער האט גע'גנב'עט א קב שעורים און רב זביד האט אים גע'פסל'ט פאר עדות, וחד גנב כבירא דאהינא, איינער האט גע'גנב'עט א אשכול פון תמרים, א גאנצע הענגל פון תמרים, ופסליה רב זביד האט אים גע'פסל'ט פאר עדות. פארוואס? ווייל א איכר איז נישט קיין אריס. ער האט נישט געדארפט נעמען גארנישט, he is getting paid a salary, ער מעג גארנישט נעמען גארנישט קיין percentages פון די פעלד, אויב אזוי האט ער נישט געהאט א היתר ווייל ער האט זיך מורה היתר, דו טארסט גארנישט touch ן, די גאנצע זאך באלאנגט פאר די בעל הבית, קומט אויס האסט גע'גנב'עט במזיד, א גנב במזיד איז נישט קיין היתר, ווען דו מעגסט נעמען 100 און נעמסט 101 קען מען מורה היתר זיין, האסט געטראפן א היתר, ממילא גייט מען נישט פסל'ן וועגן דעם, אבער ווען דו טארסט גארנישט נעמען אפילו דו נעמסט איינס נישט קיין חילוק, טאמער ס'איז א פרוטה ביסטו די זעלבע גנב וואס האט גע'גנב'ט ווי איינער וואס האט גע'גנב'עט א מיליאן דאלער. דערציילט די גמרא, הנהו קבוראי דקבור נפשי, ס'איז געווען די חברה קדישא, די burial society וואס האט באגראבען א מת ביום טוב ראשון של עצרת, קומט אויס אז מחלל יום טוב געווען שלא כדין, ווייל טאמער ס'וואלט געווען די צווייטן טאג, וואלט מען נאך געקענט מורא, ס'איז נישט געפערליך, ס'איז נאר א תקנת חכמים, right ס'איז נאר אלץ ספיקא דיומא, ס'איז א דרבנן'דיגע איסור, באגראבט מען למעשה די צווייטע טאג טאמער איז מען געשטארבן די ערשטע טאג, אבער און אפילו מ'האט עובר געווען איז נישט אזוי שלעכט ווי די עצם יום טוב. שמתינהו רב פפא האט רב פפא אים אריינגעלייגט אין חרם, ופסלינהו לעדות, ער האט געזאגט היות זיי זענען עובר אין יום טוב, פאר monetary זאכן, ווייל מ'רעדט דא וועגן די די חברה וואס האבן באגראבן פאר געלט, אויב אזוי זענען זיי רשעים אויף פאר געלט, ואכשרינהו רב הונא בריה דרב יהושע, אבער רב הונא בריה דרב יהושע האט אים האט זיי גע'כשר'ט און געזאגט זיי זענען יא כשר'ע פאר עדות. אמר ליה רב פפא והא רשעים נינהו, זיי זענען עובר זיי זענען גנבים, זיי deal ן מיט געלט שלא כדין, פארוואס זאגסטו זיי זענען כשר'ע עדות? זאגט די גמרא, זאגט רב הונא בריה דרב יהושע, ווייל סברי מצוה קא עבדי, זיי טראכטן אז צו באגראבן אין יום טוב איז א מצוה, ממילא זענען זיי זיך מורה היתר, so really ווילן זיי נישט טון קיין איסור מיט געלט, סך הכל זיי האבן מיקל געווען, זיי האבן זיך איינגערעדט זיי טוען א היתר. פרעגט די גמרא והא קא משמתינהו להו, האט רב פפא געזאגט, איך האב זיי שוין געלייגט אין חרם די ערשטע מאל וואס זיי האבן עס געטון און זיי טוען עס ווייטער, זעהן מיר אז זיי זענען יא להוט נאך געלט, פארוואס זאגסטו זיי זענען כשר'ע עדות? זאגט די גמרא, רב הונא בריה דרב יהושע האט פארענטפערט פאר זיי, סברי כפרה קא עבדי לן רבנן, זיי האבן געטראכט אז חזל האבן נאר געוואלט זיי זאלן האבן א כפרה, נישט אז זיי ווילן נישט איך זאל עס טון אין די future, in other words זיי האבן געהאלטן מען מעג really באגראבן אין יום טוב די צווייטע טאג, די ערשטע טאג, זיי האבן געהאלטן זיי מעגן, און מיט דעם אלעם היות ס'איז ס'איז included אין חילול יום טוב, דארף איך עפעס א כפרה האבן, פארדעם האט מען מיך געלייגט אין חרם. קומט אויס זיי האבן נישט really געכאפט ווי הארב די איסור איז, זיי זענען נישט געווען קיין מזידין, במילא זאל מען זיי נישט פסל'ן פאר עדות, on that note, thank you פאר listening, לאמיר נעמען די געלעגנהייט באדאנקען די וואס זענען אויף Zoom, און especially ר' שמחה ראקוב, פאר קומען אין person, איך זאל נישט זיצן דא lonely אליינס, greatly appreciated.